Yuh know it's yuh boy DJ Chaddy and I'm back again. And mi a tell yuh seh dat topic yah got di whole internet inna a frenzy. Dancehall artist Spice bleach out herself. Well, people, mi a tell yuh di honest truth, yuh know. Mi nuh know if a bleach she bleach, or mi nuh know if a pill she tek, or mi nuh know if a surgery she do. But she look white. Yes, she look white. And people, mi waan unu look into dis, yuh know. It can be dat a one stunt she a try pull, yuh know. It can be dat she just waan di internet fi get talking and all these things, yuh know. Cause watch yah. About a week ago, Spice delete everything off her IG. She unfollow everybody off her IG and delete all a di content pon her IG. All di profile picture she delete. And then today, she a go forward wid a picture yah. No, sir, mi nuh know. But a bag a people have dem input fi, yuh know, dem likkle saying wah happen or weh dem feel seh happen, including Facebook Hero. So right yah now, mi a go tell unu, or a matter of fact, mi a go play weh Facebook Hero have fi seh. But people, as always, mek mi know inna di comments if unu have nothing more fi add, and mi did do a review pon it. Yuh can click di top right hand corner a di screen, and dat suppose to forward up. After yuh done watch it, as a matter of fact, click it, zeen? So mi waan yuh watch weh Facebook have fi seh, and then watch back mi other review weh yuh did do. And as always, people, thanks for watching. You can always follow me on Instagram as well, at I am DJ Chaddy. But here is Facebook Hero. Walking on a thing chalk line. I don't know. I'm just asking. As I was saying before that, as I was saying, no! Unu nuh hear wah gwaan. Spice go link Kartel. Kartel seh, eh, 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 boom, bam, bam, tek it. Yeah, mi a tell unu. Yuh nuh see a dat a gwaan. Unu nuh really recall, yuh know. Yuh haffi recall and see wah a gwaan. Shenseea, Shenseea, yuh a gwaan too bad, what yah? Shenseea, yuh a gwaan too dangerous. Fly past much million follower gone. Spice seh no. Delete. I'm taking back my spotlight in this industry. I helped make it, and no one is not gonna break it. Spice said that out her one mouth. When mi see everybody a come talk bout one likkle black spot deh right yah so, a nuh everywhere gwaan come bloodclaat one time. It's not everywhere gwaan come one time. Some place hard fi bloodclaat come, so nuh leave Spices alone. Ah! Nipple zone, mi like it. Mi nuh like, mi nuh like it. Ah! Mi nuh want unu trouble Spice. She look good. Spice look good. Brown. Brown and sexy. Right now, mi woulda pawn mi car fi Spice. Mi woulda pawn mi car and give Spice di money. Right now, mi woulda just book Spice, she just come siddung right yah so and just sing three song and gwaan back a him bloodclaat yard. Right now, mi woulda just book Spice, she just sing two song right yah so and gwaan back home. Mi a tell yuh honest truth. Mi nah tell no lie. Some a unu black ugly bloodclaat gyal need fi step up unu bloodclaat game. Unu black a look like a black bloodclaat termite roach. Oi! Yuh nuh see Spice step up unu. Some a unu black drummer roach need fi step up unu self. Black drummer roach need fi step up unu bloodclaat self. Mi nuh want no black gyal from today. Black gyal delete. A gwaan block unu bloodclaat. Mi nuh want no bloodclaat black gyal. Mi seh, unu black drummer roach, all a gyal dem weh nah bleach, come off mi bloodclaat live. Big drummer roach. Brown inna carry swing. A brown gyal dem a carry swing right now. A brown gyal dem a win. If yuh nuh brown, yuh got to go. If yuh nuh brown, yuh haffi be dundus. And mek mi tell yuh dis, mi nuh broke pocket, so mi can mind brown bloodclaat gyal. I thank you, bye. Next topic. Unu likkle dundus gyal need fi step up unu game, man. Step up unu bloodclaat game. Unu name Chinese pon bloodclaat Instagram, and unu look like down Africa. Unu look like, unu name Luxury pon bloodclaat IG, and unu look like down a bloodclaat hole inna wall. Some a unu name Ray Ray Vendetta. West, no, weh name, Vendetta. Weh dem call yuh again? Weh dem used to call yuh again? Weh dem call yuh name deh again? Weh popular? Weh popular? Weh name weh popular pon Instagram? Weh name call di gyal call yuh name again? Dem have one sitten. S X X X O X X O X O or O X O X X O X, some O X or X O X O. Mi tired a unu bloodclaat. When mi click pon di profile, unu look like no, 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 N O, N O. Mi seh when mi stop, hey, when mi look pon di profile, unu look like N O, N O, N O. Dat mean no. Pot cover, bang him. But unu come out. Mi tell unu. Hey, yuh see some a di Barbie dem look like Barbie. But some a di Barbie dem, Jesus Christ, man. Jesus Christ. Mi nuh like unu. Yeah. Yuh see any girl weh yuh see wid three underscore under her bloodclaat name, a ugly gyal dat. Tek it from mi. Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Any gyal weh yuh see wid three underscore inna dem bloodclaat name, dem ugly. Tek it from God, believe, because somebody else name dem thief now, so dem haffi use three underscore. But people dem use one, and somebody else tek it and use two, and dem now dem a use mek three, so dem haffi use three underscore. Any gyal weh yuh see dat three underscore inna dem bloodclaat name is a ugly piece a bloodclaat gyal dat. Ugly. Yuh see mi? Ugly bloodclaat gyal, mi nah tek unu chat. Ugly rass gyal. Weh yuh see wid three underscore. Yeah. I not ugly. Listen to me. One, two, three, four. Mi bloodclaat! Mama, weh yuh do wid four underscore? One, two, one and four? No, sir. No, man. One, two, three. Rassclaat. What? Mi rassclaat underscore dem a come out. Di underscore dem a come out. Underscore dem a come out. That's why unu have so much bloodclaat under inna unu name. 'Cause unu deserve nothing but under. So don't come at me in certain way. You put yourself in that predicament. You put yourself in that predicament. So don't come over here and throw no shades. Tek yuh shades and put it over yuh bloodclaat head weh sun nuh stop bun. I didn't put yuh in that predicament. Okay? So tek yuh shade dem weh yuh a throw and put it over yuh bloodclaat head weh sun a bun. Don't come at me in certain way. I thank you. Here under, underscore, unu go under, unu go under, no bloodclaat one pickney. Mi nuh play people pickney. Mi nuh play people pickney. Unu come over here, start come like unu want bloodclaat throw a word pon mi. Yeah. Mi just seh, di same thing mi waan seh, yuh know. Oh. Unu come, I come talk about what happen to three underscore. Can I see people name? Unu see people name pon Instagram. That's why unu can't have one underscore, because dat a yuh name suppose. But I know unu waan come and attack mi. Unu waan come and attack mi now. True mi seh something. Listen to mi. A 2000 and bloodclaat 18. If yuh did a fuck careless man inna January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, bloodclaat October now. Next bloodclaat week, him must a done or this week. Yes, people, so unu know seh Facebook Hero is a man of many words. But people, thanks for watching, and as always, mi a go keep unu up to date pon wah gwaan, wah gwaan wid everything, yuh know what I mean? It's your boy DJ Chatty, and mi tell unu already, and mi a tell yuh again. Follow mi on Instagram at I am DJ Chatty. So that's at I am DJ CHADDY. And people, thanks for watching. Hit that subscribe button and hit the like button as well. I'm out.